8 marca wspominamy świętego Stefana z Obazin, opata. Stefan urodził się około roku 1085 w pobliżu Limoges we Francji. Wcześniej stracił ojca i musiał opiekować się matką i braćmi. Obowiązki musiał pogodzić z nauką i przygotowaniami do kapłaństwa. Kiedy ten cel zrealizował, rozdał swój majątek ubogim i razem z przyjacielem Piotrem podjął życie pustelnicze pod kierunkiem Bertranda. Po niecałym roku obaj kapłani przenieśli się do samodzielnej pustelni w lasach niedaleko Obazin we Francji. Sława ich świętości sprawiła, że zgromadziło się wokół nich wielu naśladowców. Około 1134 roku za zgodą biskupa Toulet utworzyli opactwo składające się z wielu niewielkich szałasów rozrzuconych w lesie. Mnisi znani byli z wielkiej surowości obyczajów. Większość czasu spędzali na modlitwie i rozmyślaniu. Niedaleko Coiroux założyli klasztor dla około 150 sióstr żyjących w podobny sposób. Wspólnota nie miała żadnej reguły. Około 1142 roku Stefan postanowił zasięgnąć rady cystersów. W tym celu udał się do Wielkiej Kartuzji, a następnie do opactwa w Dalon. Po powrocie przyjął habit i złożył śluby, a za nim poszli mnisi i mniszki. W 1147 roku Stefan afiliował swoje leśne opactwo przy cystersach i został jego pierwszym opatem. Opactwo powiększyło się, powstały zabudowania klasztorne. Kandydatów na mnichów przybywało tak wielu, że konieczne były nowe fundacje. W wyniku rewolucji francuskiej w 1791 roku opactwo zostało zniszczone. Zachował się jedynie kościół, który obecnie służy jako parafialny. Stefan zmarł nagle 8 marca 1154 roku w klasztorze Bunek w Pirenejach, gdzie udał się, by przewodniczyć wyborowi opata. Pochowany został w Obazin i jego grobowiec do dziś znajduje się w miejscowym kościele. Klemens XI zaaprobował w roku 1701 jego kult liturgiczny. Jest patronem katedry w rodzinnym Limoges. Módlmy się. Boże, Ty nam dałeś w świętym Stefanie, opacie, wzór ewangelicznej doskonałości. Spraw, abyśmy wśród zmienności kolei życia całym sercem umiłowali sprawy niebieskie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.